chuireann tú hósta? Arán. Céir é dó móide dó? Chuig. Cén fáil go racha ag an bhíochlór? Pollock Chin. Cén tan bhí a deireann ba? Muck. Cén úma dhéanaan bach? Meow. Cóha cónaí uachtarán na hÉireann? Pollock Lia. Céir do chuireann tú pizza? Onion. Cóhfuil tú Eiffel? An Éireann. Céir do chuireann tú do ceann ar bhíonn sé fuair? Hillur. Cén dát ar an bhéir? Jarg. Cén tanam atá ormsa? Una. Céir do ihan tú don bricfásta? Milshon. Cé bheith cosatá dúán ala? Tree. Cén crotá ar líthe ród pella? Carnog. Céir do ásan tú ar bhór de cligan? Pear. Agus Anna-Maria agus sin an dam is Jim Múinteoir Pádraic. Céir do ceap tú faoi sin? Bhí sé bháin sucr na mar cheapma. Nuair atá tú faoihrú, bíonn sé beagganí níos sacra ach dairí go mála Múinteoir Pádraic, Gaelscoil Eiscir Riada, is féidir le marála go bhfuair tú 3 Pointe day. Go gorgeous! Múinteoir Pádraic, Jaslyn, go clór na ginnerí. Níl tú ag an mór ach níl tú wad taobh hir the Múinteoir brona 3 Pointe day. Go bhfuil tú sásta lei sin? Áma sásta lei sin. Agus, a bhfuil tú go éonrad speisialta dhéanamh inis leis an rang. Lásaí ar an aberháile tásúla gom. Beidir feicimid. Tá sé sin go das. Well, Múinteoir Pádraic, Gaelscoil Eiscir Riada, Leucan Lochlia, Gurmína Mágad Bellin, GASTA Slugafo! Gurmína Mágad Slánimh.